Abana baminto korugusi. Njini goncha ndegete. Timbo atindagera. Na chiga chiente gotema gokora facial reconstruction makeup ngasoka na kincha ndegete. Gakienchara yanchandire. Nzumbugete. Gakienchara yanchandire. Ntandegete. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagere. Gakienchara yanchandire. Nzumbugete. Gakienchara yanchandire. Nchandegete. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagere. Gakienchara yanchandire. Nzumbugete. Gakienchara yanchandire. Nchandegete. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagere. Gakienchara yanchandire. Nzumbugete. Gakienchara yanchandire. Nchandegete. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagere. Gakienchara yanchandire. Nzumbugete. Gakienchara yanchandire. Nchandegete. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagera. Ntagete ndagere.